Хьо Ӏаччохь дӀаеша, хьо Ӏаччохь. Хьо Ӏаччохь дӀаеша. Хьо Ӏаччохь дӀаеша. Ас кхин дин дехар цхьаъ дара, шолгӀаниг хӀокхуьнан дехар. Хьайниг чекхдаккха. Юха даккха, хьайолу иза лам хьаллакъел. ЛадогӀалаш, массара ладогӀалаш. Чохь берш хьакхайкхал, Игорь Музич. Саймон. Ассаламу алейкум. КӀантий, цхьа жимма хаза кхаъ болуш хӀума дара. Ас именно шуьга боху иза, кӀенташка. ХӀара кехат, хӀара кхайкхам бу. Вай Ичкерин накъостий бу. Канадера украинцаш бу уьш. Цигахь йоккха диаспора ю. ХӀокху вай Ичкерин гӀуллакхана хьала а гӀоьттина, гӀатта аьлла, кхайкхам а беш, хӀума ду. Канадехь Виннипег боху гӀалахь музей хьайиллина по правам человека. Цундела цара вай а боху, оцу подписантех Ахьмад ву, Закаев Ахьмад ву, Ӏабдул ву, дуккха вай парламентера нах бу, эзар нах бу Ахьмад таханлера дийца. ХӀара кехат яздинарш уьш бу. ШолгӀа кехат премьер-министр Канады дахьийтина цара. Трюдо бохуш ву. Ас хӀара доццаниг дӀадоьшу шуна, хӀара музей по правам человека. Тидаме лаца цхьа хӀума, директор жуьгти ю. Муха еш? Муха еш? ШолгӀа жуьгтичи, хӀара ведущий ву хӀара YouTube каналехь Гарри Миллер, да? Гарри Тоба. Цо боху, соьца аьлла, и вукхаьрга аьлла цо. Геноцид чеченского народа ца олуш, катастрофа чеченского народа ала, тӀаккха и гӀуллакх чекхдала мега. ХӀинца ца аьлла. ТӀаккха ас хӀинца шу пурбанца ас хӀара кехат дӀадоьшу шуна, хӀара кхайкхам. Обращение к президенту и генеральному директору Канадского музея по правам человека в Виннитобе, штат Манитоба, Виннипеге, штат Манитоба. Уважаемые господа Ишак Халк, мы, ниже подписавшиеся, обращаемся к вам и к вашим сотрудникам с предложением открыть в Музее по правам человека постоянный выставочный зал о гуманитарной катастрофе чеченского народа. А в качестве личных свидетельств очевидцев о жертвах трагических событий показать посетителям альбом «Когда седеют дети». Ӏаьржалуш бераш ду-кх вай. Вай нохчийчу. ЦӀа мо Ӏаьржа. Кегдина минаш тӀехь лелхий, и альбом, и чӀогӀа альбом, иза юха тӀаккха Ахьмаде делар ду-кх ас. Вайшимма массо а меттехь Ахьмаде дехарш до вай. Дала аьтту бойла Ахьмад, Дала мукъалахь, иза и альбом арахецар ю аьлла. Иза дийр ду-кх вай. В вашем музее есть экспонаты о Голодоморе в Советской Украине, который был проведён по указанию Сталина в 32-33 годах. Умирающие от голода украинцы бежали с семьями на Северный Кавказ, где чеченский народ хлебосольно их принял, дав крышу над головой и делясь последним куском хлеба. Только благодаря этому благородному гуманитарному поступку тысячи украинцев и их детей выжили, многие семьи породнились. К сожалению, в вашем музее нет экспозиции, освещающей трагическую историю чеченской нации, которую сталинское руководство подвергло тотальной депортации 23 февраля 1944 года, включая героев Второй мировой войны, награждённых правительственными орденами и медалями. По поводу этой депортации Европейский парламент принял резолюцию от 26 февраля 2004 года. Российская Федерация пришла на смену большевистскому режиму, но суть этого режима осталась неизменной. В ходе двух русско-чеченских войн, начатых Ельциным и Путиным, погибло более 300 тысяч человек мирного чеченского населения, в том числе более 40 тысяч детей. Эти неопровержимые факты задокументированы в таких источниках СМИ, как «Мемориал», «Новая газета». Обличительные материалы были также переданы правозащитной организации «Мир и права человека», возглавляемой Саид-Эмином Ибрагимовым, в Международный суд в Гааге. Об убитых и искалеченных двумя российскими войнами детях Чечни рассказывает альбом Майрбека Тарамова и Олеси Корниенко «Когда седеют дети». Свидетельства очевидцев должен увидеть весь цивилизованный мир при самом активном содействии Канадского музея по правам человека. К сожалению, уже многие десятилетия мировая общественность не реагирует на преступления российского режима в Чечне, закрывая глаза на вопиющие факты массовых убийств чеченцев всех возрастов. Молчаливого согласия западных демократий чеченский народ в его полном составе, от мала до велика, кремлёвские пропагандисты называют народом-террористом. Ни на один другой народ за всю историю человечества не навесили такой ярлык. Писатель, публицист, правозащитник Майрбек Тарамов выражает большую надежду на то, что именно Канадский музей по правам человека придаст широчайшей огласке приведённые факты. Цель нашего обращения — просветить и вдохновить людей доброй воли во всём цивилизованном мире на то, чтобы они стали защитниками чеченского народа. Мы выражаем надежду, что Канадский музей по правам человека в соответствии с духом своей благородной миссии просвещения и распространения правдивой информации сделает первый шаг для восстановления исторической справедливости в отношении этой малочисленной нации и особенно его будущего, их детей. Постоянная экспозиция о гуманитарной катастрофе чеченского народа станет реальным вкладом в дело всего мира во всём мире. Выставки материалов, задокументированных свидетельств будут реально этому способствовать. Мы уверены, что Канадскому музею по правам человека вполне по силам возглавить жизненно важную работу по формированию равноправного, справедливого, свободного и мирного международного сообщества. Мы, ниже подписавшиеся, обращаемся к сотрудникам Канадского музея по правам человека. Время не ждёт. Именно ваш музей, являющийся правозащитной организацией, может и должен выступить в авангарде цивилизованного международного сообщества и стать его рупором. Приложите все наши усилия для широкого освещения несоблюдение прав человека по отношению к чеченской нации. А мы, ниже подписавшиеся, поможем добиться восстановления исторической справедливости и верховенства прав человека для чеченского народа. Подпишите обращение Канадскому музею по правам человека в Виннипеге, штат Манитоба. Отправьте своё письмо по электронной почте или перейдите по ссылке. Энгельс маттахь яьккхина ду. ШолгӀа кехат Трюдо премьер-министре яздинарг, ас тахана цигара жоп деана, томар деана и жоп. Ас Ахьмаде дӀаделла иза. Цара и кехат кхечу Министерство нравственности цига дӀаделла иза. Дукхахболчарна, украинцашна, суна и новкъа деана цара и хӀокху кехатан жоп ца далара, тӀаккха Трюдос и кехат шолгӀа организаци дӀаяхийта. Цундела хӀокхунах хӀун хилла а хьажа. ДӀайина пауза а йина. И Канадера украинцаша демонстраци я, митинг я арабовла кийча бу-кх. Аллаху акбар. Цундела сан дехар а ду шуьга, вайн нохчий бу цигахь. Оцу Канадехь бу. Оцу музей хьалха, тӀаккха премьер-министр Трюдо йолчу, оцу цуьнан дворец хьалха цара аьллачу дийнахь дӀахӀоттара аша а кхайкхам бан беза, ала деза вай нохчашка. Ахьмад, юха а хьоьга ас дехар ду, суна бехк ма беллахь, юха а, Ахьмад, вай представительш бу цигахь. Цаьрга обязательно ала деза, сан фамилия Тарамов ТӀауса а ю, тӀаккха мэрехь болх беш а бу, цаьрга ала деза. И вай украинцаш поддержать до, валлахӀи, биллахӀи, уьш вайна юххе дӀахӀотта кийча бу-кх таханлерчу дийнахь. И цхьа Дима Бимбат боху тоьар ву, гӀарчӀ аьлла кӀант ву, дийнахь-буьйсанна ша дӀаэха кийча ву боху цо. Дала аьтто бойла нийса некъахь волчунна. Аллаху акбар! ХӀинца ахь бина болчу кхайкхам хьоьгахь, ас дешна цара хьадаийтина, ингалс маттахь цара хьадаийтина долу кехат, цигахь цара отказ дина хӀума дац, вай протест еш цигахь цкъачунна цхьа а хӀума дац, цигахь шайн процедурный хиларе терра премьер-министро ша дахьийта дезаш шиги переадресовывать до кехат, резолюци хӀоттайой, иштта хӀара а де, хӀара а де олий, профильное министерство юй, цига дӀадахьийтина кехат ду иза. Цигахь йина отказ яц, цундела вай тахана цхьа митинг хӀинца дуьйна дӀа вай кхайкхамаш богуш, цкъа цара оцу ведомствоно хӀун жоп ло хьайжан дац? Шуна дуьхьал жоп да ма даийтий, кехат дӀакхаьчча аьлла шуна? ДӀакхаьчна, но ответ ца делла оцу музейно. Не, оцу музейно ца делла ответ, потому что это министерство дӀахьажийна ду и кехат премьер-министро. Цундела, ну, вай хан еза цигахь жима, вайн хан ма, бюрократический хӀумаш ду, иштта цигахь отказ дина хӀума дац аьлла боху ас, акан хаийта. Вайн собар дан дезаш. Со, жима со. Жима собар дан. Дойла. Дойла, дойла. Кхузара, кхузара дийца вай. И дастелла, чу, дастелла, дастелла, самогатки, дийшлур дац. Шуьга дуй? Дастелла. Кехат тӀелаьцна дуй, просто шуна довзийта дуй, и цигахь вай билгалдаьхна долу, и хӀумаш ду, ахьа, совет старейшин.